wanna smoke you. Yeah. Yeah, change. And a countryside. Your clothes. Countryside cooking, you know. Smoke up your clothes. Alright. The big chef in the kitchen. If I ever sing your boy out there, boy, you don't smoke up clothes. Eh? Oh, mi think a mug. I see bad chicken deh pon the grill, you know. Pon the grill. You see the bad grill? See the bad grill and you see the bad chicken. Oh, you mek dem know. Yeah. Mek dem know. Yeah, man, you the big chef. Yeah, man, mek dem know seh a thing this. Yeah. A Jamaican thing. Sure. Sure. Woi. One me empty. And mi fi tell you, fragrance nice, yeah, so. I wish you coulda smell it, people, right? Bad chef in the kitchen. What chef name? Jeffrey chef name and Chef Barnes. Alright, you hear that? Yeah, man, international and local. Yeah, man. Straight. Bad like a yours. Email address at www.com, Jeffrey Chef. Right. Alright, man. You bad. See the people, you bad, you bad, you bad. Mi fi tell you. Watch there. Oi, oi, oi. See all the steam there bubble up. Eh? Wait. Pepsi pon dem case. Pepsi. Oh God. Unu want taste the one, unu want taste the one, yeah. Thing. Hey. Dem see pork, man. Watch it, boy. Watch pork, man. Fi all who love the Trenton, yeah. A it. Salt, we a salt it out, you know. Pimento leaf, no sir? Yeah. Alright, at least mi know a likkle bout cooking. What you mean? We seh straight natural seasoning. Alright. Alright. Country style cooking inna di country wi deh, yuh know, people. So show unu wah a gwaan inna yard. Jamaica life. Big up yuhself, mi general. Yuh can check out Jamaica Life Nice too. And dem man a do most a dem bad cooking, yuh know. Mi a forward, mi a forward, mi general, mi a forward. Alright, so wi deh. Inna out, wi seh. See breadfruit deh? See di, see di breadfruit deh? See di breadfruit deh? Well prepared and ready fi di pork. Ready up, ready up. Yeah. Mi fi tell yuh. Ready fi di pork. Out a man. Out a road. Sure. Sure. Hey. How wi seh 2020? Yuh seh 2020. Dat design name Corona design. Woy. Hey. Yeah, man. So, see kitchen yah. Bad chef inna di kitchen, same speed. Yuh know di ting loud, yuh know. So wi do it a yard. That's why wi can't take Corona, 'cause wi eat everything weh Corona come from. Oh. Funny out. Bubble up. See, with some rice and peas, yuh know. Yuh see mi, I seh, coconut milk and everything. Wow. I can't wait fi eat some a dis food yah. Straight out a road, wi seh wi a go, yuh know. Yo. Yuh haffi come a country fi nyam dem food yah, yuh know, man. No matter weh yuh deh inna di world. Right. And when yuh deh a country, food taste good. How mi sound? Just like that. Just like that. And big up S&D Kitchen. Yuh know dem man deh. Right away. Same way, no sir? Must. Alright. Dem a large up. Everything. Live. Yeah, man, dis a remember mi and mi grandma, Mama Ruby. Yuh see mi? A see how kitchen used to look, yuh know, man. Right. And dem a board deh dem use build kitchen, yuh know. Mek dem know, mek dem know. Yuh see dem board deh? A dem board deh wi use build kitchen. Straight slab. Yuh see mi? Yuh lucky yuh can't see. Wah name again? Stove. Alright. Yuh lucky yuh can't see stove here. A coal pot and dem ting deh. Yeah, and wood fire. Alright. Yeah, man, big chef Jeffrey inna di place. A mi seh international and local chef. A man a travel di world just fi cook fi people. Yuh see mi? Mek dem know. Yeah. Likkle pickney ting. Hotel, dance, party. Everywhere. Wedding. Everything. Yuh see mi? So if yuh want wedding and yuh want mek a link, yuh know seh when dis a post, yuh just leave a comment, yuh know. If yuh a come a Jamaica and yuh want chef fi yuh wedding, as mi seh, international and local chef. Yuh see mi? Everything deh. Everything. Lobster, everything deh. Di man have a menu wid all a di dishes dem. Yuh know, just mention di name and him do it. Everything. Everything. From shrimp. Fish. Yeah. To a anchor, from di fish to di anchor, di sea. Everything. When it can move, it will cook. Alright. From di boat to di stern, and from di stern to di bow. Alright, mi general. Yeah, man. Just check it with Jeffrey. See, assistant chef, yeah. Yeah. Alright, yuh know we do it country style. Country style. Yeah, man. Just check in pon Jeffrey email address. Jeffrey email address. Jeffrey email, jeffreyww.com, Jeffrey Chef. Jeffrey Chef. Mix up everything weh yuh want in it. Alright. Yo! A mi fi tell di people. So yuh see it? A so kitchen look like, country place. Di man a deh, a so we grow up, yuh see mi? So we grow up. So we grow up. Yuh have all a sweet potato and yam. Yuh see mi a seh? And yam. Yeah, I know seh dem deh plant it, so yuh have a spray pan weh yuh know use and spray. Ferty. Oh, yeah, but dem inna spray it. Cucumber dem, cucumber dem bout di place, and corn and gungo and bean, yuh know. Oh, so yuh haffi spray dem fi keep a insect dem. I don't know about much about farming, but as yuh can see, and a country weh deh a build. Alright, guys. See mi? So remind mi a mi a grow, man. Yuh see it? See it deh? Yuh see a likkle dog a pee pee, so. Weh yuh deh? Come here. Watch it. Yeah, I see it. I see it, people. Yeah, man, this a original mongrel dog. Di one dat sneaky though, watch him. Yo, look how him hide it. Yeah, mi seh, can hide. Tell mi a seh. Yuh hear dat? Eh? Hype dog, man. Just weh him go. And dat mi a seh, what kind of style, what kind of style him a bring? Smart, yuh have him shield. Yo, touch everything, so mi a done. Yeah, man, we inna di kitchen. A di vibes. A di vibes. I'm a chef, yuh know, but mi like see when di chef dem cook, 'cause, yuh know, yes, man. Probably when it come to di test and mi did a look, yuh know, ah, Tio. Mi learn something. Man, and di experience always Yeah, man. Wisdom, yuh know. Yeah. Mi know mi use a likkle pimento leaf inna it. Yeah. Give it a different flavor. Real. Rice and peas, pimento leaf. Yeah, man. It a different flavor, yeah. Spice up yuh thing right, yuh can't miss. And if yuh tell yuh, just check out Jamaica Life Nice too pon Facebook. Check out S&D pon Facebook. CJ, di breadfruit. Yeah, pick it in, pick it in there, so CJ. When a this? The other one. Yeah, chicken? This fried chicken, man. Come on, a jerk now, man. Jerk now, man. Check it jerk pon di board. Ready, man. See if it's ready. See if we can get off. Get off. See cutting board here, so, di white one. Yeah. Inside here, so. See? Yo. Put it there, so. Lift up. I see the assistant. CJ, how come? CJ seh a jerk. That's a food mi a hunt now, 'cause mi hungry. Oh, hunt out food. Cut a piece of it. Yeah, people, yuh know we out, yuh know. Hello. Yeah. How you doing? Hey, I tell yuh seh this nuh smoke go down so bad, just one dem. Yeah, mi a tell yuh, bad youth. Push it. Yes, people, chicken bad now. Hey, if yuh tell her. Weh yuh teeth deh? Bad like a yours. Dem flavor yuh never taste dem before. Man seh yuh have a pimento tree under it. So yuh know seh all di flavor deh a come from di pimento leaf. Yo, it's like bad. This nuh have no sauce on the bad. I seh, yo. Watch out, look what she seh, mi chicken. Yuh look nice, my friend. Deal with chicken. One bubble up inna di pot. Trenton, otherwise known as pork. Hog, dem seh, hog. Hog. Alright, sir. Cover him now, make him simmer down. Outside country style. Yeah. Yeah, people. Mi tell yuh, dem a cooking, a di real cooking, yuh know, man. Every flavor in it. Wood fire, yuh know, no gas, no propane. Just nature itself, yuh see mi? Just nature itself a bubble up under there. Sandra! Sorry for talking over you. You're good, you're good, you can. Mi can talk? A Mister Winter, yuh know. Eh? Huh? Yuh nuh know mi turn already? Yuh nuh know mi yet? Mi ask yuh. See pretty dress grandma make yuh wear? Yuh know, people, see fire, sir. Good. Yeah, run di likkle maga. Come, come. Move. Country style, mi people. See wah a gwaan inna pork pot. Yo. Wah yuh seh, S&D? See, after this good, go up on di jerk pan. Oh, so when yuh cook it down so first? Yeah, soften it up. Oh, yuh see dat? Yeah, so dem soften up di meat first, then dem put it on di jerk pan. Di jerk grill, yeah, homemade jerk grill. Di homemade jerk grill. Yuh see mi? I just want unu comment and tell mi what kind of grill yuh see deh so. Yuh see mi pon di comment section. A baddest mi ever see. Homemade style, everything. Yeah. High vibes. Yeah, man. Yeah, make yuh watch no cartoon. As mi seh, a it's vibes. And yuh remember, yuh know, big up Jamaica Life. Nice. Yuh see mi? You get a nice video, yuh know. Yeah, man. Yuh see mi? Yuh waan see more a dem stuff yah? Check out Jamaica Life Nice. Subscribe. But yuh know Jamaica Life Nice. One youth weh him grown and help people, yuh see mi? Yeah, man. Him grown, him grown and him help people and him normally cook. Yuh see mi? Yeah. So yuh will see likkle cooking and some crab thing and one bag a things, so. Yuh see mi? Okay. So viewers, if unu done watch this and go check out Jamaica Life Nice, a bare things over there. Jeffrey. Big up yuhself, Prince Nick. Take off di next one, yuh know. Yeah, I'm ready to put on one. Alright. Why? Yeah, man. So when yuh lef from inna town and come a country, come like a holiday yuh deh pon. If yuh know wah mi mean, yuh see mi? Yuh just out a di fast-paced movement and work and a think bout hustling. 'Cause right now, if mi did deh down inna it, down a my place, mi did a think how fi mek some money right now. Yuh see mi? But when yuh come yah so, yuh see di whole nature, yuh get fi relax likkle, yuh see mi? And mi seh nature. A bare bush. Bush all over di place. Yuh see mi? Bare bush, so. Countryside. Yep. Small, small pot rice. Can do everything. Remember seh one a yuh sister nuh use pasta, yuh know. Eh? One a dem want di macaroni just so. Ask mommy. One a dem nuh want dem macaroni wid no pasta. Find out how. Which one nuh want macaroni pasta? Ask either Shana or Or nuh want it wid mayonnaise. Which one? Wid mayonnaise, so many. Okay. Which one nuh want wid mayonnaise? No, mi nuh eat mayonnaise. Ah, cute. Yuh know yuh sister dem, bwoy. Yuh seh alone eat mayonnaise? A Jeffrey know dat. A just seh alone eat mayonnaise? Mi nuh know if mi like it. Nobody else eat mayonnaise, eat mayonnaise? Everybody, yeah, man, mi eat mayonnaise. Mi eat it now, 'cause mi body is dry. Yuh hear this? Yuh hear? Yuh hear this? Yeah. Hey! No, sir. Hey! Yuh seh yuh body right. Him body did wrong. Oh. I know dat. Right, pork. Take care yuhself. Take care yuhself. Watch yuh man, Inca. Lizard tail. Like him a seh, put mi pon di camera, put mi pon di camera. Watch ya, yuh see how puss and dog live loving. And mi fi tell yuh, normally inna Jamaica people, as di puss pass di dog run him down. Yuh see mi? Ah, yuh see it? Come on, come out, take it. Go. Unu bad so. Hey, dem a move. Sure, how yuh look up on di camera so, youth? Yeah. Watch him. As boat start chat, dem run gone. Yeah, man. Mongrel dogs. One thing bout dem dog, yuh know, dem loyal. And yuh nuh haffi go a no vet wid dem, yuh see mi? Dem just come like dem just develop by demself. Yuh see mi? So yuh nuh haffi worry bout no juke, no injection, nothing fi keep dem up. Naturally, dem just grow up and, yeah. Tell us di dog and puss live different. Only country yuh can see dis yah. Mek a Negril. A war. If yuh tell di people, mek a yard. Only country yuh can see dem live loving. Inna di town area dem place deh, different something. No man, yuh can't worry bout pussy when him dead, yuh know. Eh? Yuh know about pussy when him dead down yah. One a look mix inna him, yuh know. One a some mix inna him, yuh can see him tall. Seh hi. Must seh hi. Big up fi demself. There was the dog looking like a brother. Mi can't manage to eat the breadfruit, so. Yeah, some jerk sauce. Shake up yuh buss her, CJ. Yuh have pepper? Yeah, man, pepper everything in there. She just mek a bag a food still, but the breadfruit, mi can't manage breadfruit, so. Yeah, pepper. Yeah, man. That good. Mi love pepper. Oh, yuh love pepper? Taxi, man, no. Good, man. Mi a wait till the food share, 'cause yuh know mi hungry, yuh know. Mi a wait fi the food fi share too. Bad. Bad. Yeah, everything. Yeah? Breadfruit, jerk chicken. Yeah. And a homemade jerk sauce. Ah. Alright, you see me? Alright. Alright. Yeah. Yuh know. Chef inna di kitchen. Woi. Sandra, yuh favorite meat, yeah. Aye, remove it now, 'cause dem fire yah live. Watch it, watch it, watch it. Yeah, people. Jerk pork. First I kinda cook it down with some seasoning. And drop it pon di grill, country style. 'Cause normally yuh know di ting set already. Woi. Fire blaze. A same cut dat? Outa road. Yes, people, it a bubble up. Mi tell yuh. Why mi nuh eat pork, yuh know, but why? Eh? 14 years. Yeah. Mi nah eat no pork. Yeah, mi every day mi haffi have some pork. Mi just start beat up back some pork. Yeah. One day mi get some red stripe, yuh see, man, and weh. Pork and red stripe. And mi and di nigga dem a weh. 'Cause every day mi haffi a jerky same way and a stew and a dis and. So yuh just seh, yo, man, nyam peace. Hey. It's cushy. I just a pork now, you know. Grandma give pork cushy. Joe, yuh know seh yuh nuh feed pork. Yuh too young fi eat pork. No, mi nuh, grandma nuh give mi no pork. Seh yuh nuh eat it? Yuh fi eat it, man. Eh? Yuh eat pig though? Eh? Yeah, yeah. Yuh seh yuh nuh eat pork, but yuh eat pig. Wah yuh eat? Yuh eat pork and eat pig. Pork oil, make it a go and seh. Pork oil. Piece a pork oil and give mi. A pork mi waan put inna yuh plate, dear. Where di skin deh come from? Eh? Where di skin come from? Skin, half a piece of it. Half a piece of big piece, huh? Skin a get jerk. Ah, skin a get jerk. Yo. Look good, man. Bomba! Hey, people, if yuh waan know wah dat deh. Hey, oi, I don't want to tell yuh no. Hey, Guinness and turbo mix inna one. Pon di pork. Bwoy. Dem yuh call country cooking. It's not jerk out yet, yuh know. No, man. A meat. So, yeah, why is something I want for oil mug, man? Just in a minute. Yo, damn grease too much, brother. Think grease good fi yuh? Grease nuh good fi yuh, yuh know, mug. No. Why? Yuh eat it. Yuh cyaan ride di bicycle deh, it too. Hey, yuh never tell yuh bout di bicycle deh again. Cyaan ride it. Yeah, mi nuh tell yuh bout no bout di bicycle. Perfect. Pork get too soft, yuh know. Yeah? Pork a melt out and mouth too soft. No, no, it melt out. Mi cyaan melt. A skin part dat, man, di skin. Yeah, man, grandma eat meat if it stretchy. Mi nuh stretch nothing when mi eat it. It's nice. Well, mi nuh know bout it either. Mi nah go hold a conversation. What mi seh? When yuh eat meat, it stretchy and spongy. No. Hey, how a gwaan? No mek him hold di argument wid yuh, CJ. Run him weh. Go stretch. Alright. Bye, Mister. Alright, bye, Mister Fenton. Fenton. Yeah. Okay. Brother Allah. See you. CJ. I'm sorry, darling. Alright, yes. Sushi. I want bee sting that, not you? Yeah, this is what they call bee sting. Shanice, see bee sting yah? Later, baby. See bee sting there. Bring it up here. See bee sting. When yuh see one breadfruit with that, a bee sting. Oh, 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 that yuh talk. Yes, Shanice. Yes, yuh nuh know name bee sting. Come, mi never know yuh talk. Yeah, man. Breadfruit deh pon di griddle now. Woi. Woi. Fling up it pon dem, yuh know, man. Hold this up pon mi, I gotta turn dem breadfruit. Just hold it. Come on. That video here. Yeah. Alright. Talk up, talk up, boy. Watch it, watch it, watch it. Yeah. Watch it a go on now. Breadfruit. Yuh have jerk breadfruit pon grill. Yeah. Breadfruit a turn. Yeah. Call it jerk. I have one alongside we call it fry. Yuh see pot over deh so? That really fry and prepare already. Just a steam it down and now mek it go and simmer down and come to perfection. Woi. Yeah, but di hombre nuh understand how fi hungry jerk breadfruit. Him just a flash flash him hand. Mek him do it again and we see people. It a bun him, mi nuh know how fi do it, yuh know. Yeah, man, it good, yuh know, man. It deh pon di right side, yuh know. Yeah, man. Woi. Yeah, jerk breadfruit, yuh know. Yo. Yeah, man, I eat. That ready? Yeah. That ready? Yeah. Yeah, mi people. Yuh see deh? I haffi run out a di kitchen. Yo. I mean fi tell yuh, rain come down pon di breadfruit dem. But as yuh can see, dem a gwaan wid dat ting. Yuh see mi? Dem a gwaan wid dat ting, so. Soon ready up. Soon ready. Two come off already. Two gone out a it already, so. We a go inna di kitchen, yuh know. With di big chef, yuh see? Yeah. A be a chef deh, yuh know. Be a chef deh. Still a grill breadfruit. Bashko deh too. Yeah. Boy, we come in and smell di fragrance. Yeah. Alright, so that's a jerk pork. Jerk pork. Roast breadfruit. Roast breadfruit. Rice. Bad rice. Yeah. Sauce. Sauce. Alright, that's again. Jerk chicken. Jerk chicken over here, so that's my favorite. Alright, now hold on. And jerk chicken also. And the fried chicken also. Yeah, fried chicken, right, yes, sir. I mean fi tell di people. See, I have rum over there, so it's chef in that people. Alright, right, man. I be a thing. Oh, Guinness. Bad. Out there. Out there. Out there. We deh out here. Yeah. Alright. Hey, hot. This way hot like a fire. Let's see my hold it go like it tough. Hot. have it, TJ. Have it. Oh, you're mad. Alright, come here now, TJ. I like it, I agree with you. Yeah, mi people. So wi a go fry up di breadfruit dem now. Peel dem and fry dem up, yuh know. Yeah. Oh, I need to be, man. Then it has to blow down white. And the white today. Big chef inna di kitchen. Yow. A quarantine chef, yuh know. Yuh see mi? Quarantine turn di man inna chef too, bombard. Right way. Inna right way. Hey, I be tell yuh, I never used to cook before. A quarantine mi start cook too. Yeah, man. Quarantine change up everything. Everything. 'Cause, yo, when yuh stuck inna yuh yard, yuh know, man. And yuh have 1 pound a flour and mackerel, yuh haffi work it. Yuh haffi work it same speed. Same speed. And when yuh work it 1 pound flour and mackerel fi all 10 time, yuh nuh want dat again. So yuh a go want practice something different. Something new, something different. Something different fi cook, 'cause yuh can't cook di one something throughout di whole quarantine. So if yuh go do French fry mackerel, show dem how di thing go. French fry mackerel. I show dem, man. Yuh go show dem mi French fry mackerel. One day mi buss it Sunday dinner and mi nuh have no chicken. Yuh see mi? When mi buss it rice and peas and mi nuh have no chicken, mi show dem mi French fry mackerel. But, I mi fi tell yuh, just look out fi it. Coming soon. Coming soon. Mi nuh get, yuh know, text back. Tell dem di fire, boy. Yeah, man, di fire a kick, man. Yeah, people, yuh see how dem look? Yeah, man. Run. Roast and fry. Run. Roast breadfruit, then fry. Taste good, people. Jamaican style. Di only thing missing right now, tell her. Eh. Ackee. Ackee. Ackee, di only thing missing right now. Ackee deh pon tree, but dem nuh up in it. Oh. Di only thing missing right now is pon di pot. Some ackee. Ackee. Yeah, man, yeah, boss seh only thing missing right now is some ackee. Ackee and breadfruit. Either roast, either roast or fry. Yeah, fry, yeah, man. Ackee and fry pork, man. Ackee and what? And pork fry. No pork, man. What kind of pork yuh a? Boy, man nuh eat pork, yuh see mi? Yeah, corn pork and ackee, man. Yuh fry breadfruit, man. Bad. Alright, I can go in a back. Dem good fi toss. Yeah, man. If nobody is gonna pass through, dem can pass through same speed. Yeah. Roast breadfruit, roast breadfruit, yeah. Fry breadfruit, fry breadfruit, yeah. Roast breadfruit, roast breadfruit. Right. Yeah, man, see breadfruit, yeah. Ackee, saltfish, callaloo. Yuh see mi? Wah yuh seh, pork, chicken, mackerel, anything. Yuh see mi? Anything yuh waan eat wid it, yuh eat wid it. I mi fi tell yuh, shrimp curry. Like dat yuh fi try. Curry shrimp wid di breadfruit. Hey, I mi fi tell yuh. A curry conch, yeah. Yeah. Oh God, man. Now di conch wid di breadfruit hot. All breadfruit, a bare ship dem ship dem go overseas, yuh know, man. Breadfruit. Mi a tell yuh, man. And if yuh tell her, di day one a mi nigga pick bout one whole heap, bout 100 a dem, and fi a roast dem up. Yuh know, people dem love dem overseas.